Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin ashrafil makhluqat wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Omvera mu Mulungu subhanahu wa ta'ala pano pa fi taatillahi tahlul haya, timuyamikire Mulungu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino Mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akubanja kwake, maswahaba komanso onse amene akusatira sunna za Mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kufikira tsiku la Qiyama. Naam, tili mu programu imeneyi imene tikunena tikukupasirani ad-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya. Buku limeneli amene adalisonkhanitsa ndi al-allama as-sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidrus. Mwezi umenewu umene ndi mwezi wa madalitso, mwezi umenewu umene ndi mwezi wopambana mwezi yonse imene Mulungu subhanahu wa ta'ala adatipatsa, ndi ntchito yathu ife Asilamu kukumbusana za kupambana kwa mwezi wa Ramadhani, ndi cholinga choti mwezi umenewu pamene taulowa tizindikire zimene tikuyenera kuchita mwezi umenewu, tikonzekere kugwira ntchito zimene zidzamusangalatse Mulungu subhanahu wa ta'ala. Basi, chifukwa ife tikufuna Allah, ife sitikufuna anthu, yani sitikufuna zisangalalo za anthu. Ife tikufuna Allah akatimvere chisoni tsiku la Kiyama, tikufuna Allah akatimvere chisoni tsiku limene tikulowa m'manda, tikufuna Allah akatilipire tsiku la Kiyama, tikufuna Allah akatiyike pansi pa mpando wake wachifumu tsiku la Kiyama. Yauma la dhilla illa dhilluhu, yauma la dhilla illa dhilluhu, yani tsiku la Kiyama kulibe mthunzi kungopatula mthunzi wa arshi ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Pamene kupakakhala anthu okwanira, yani mitundu ya anthu okwanira 7. Umodzi mwa mitundu imeneyo Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachoti shabun nasha'a fi ta'atillah, yani mnyamata amene wakula mukumutsatira Mulungu subhanahu wa ta'ala, kupanga za swala, kuziwa zakati, kuziwa haji, kuziwa umra, kuziwa yani kupereka sadaka, kuziwa Qur'ani, kuziwa sunna za Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kudziwa kosati kungoloweza ndi kumagona, kapena kuloweza kuti ndikakangane ndi aujeni, kuloweza kuti mmawa ndikufuna ndikapange debate ndi aujeni. No, kuloweza kuti iweyo uzima ndi kumapanga zimene Qur'ani ikukuuza. Qur'ani ntchito yake sikupangira na madebate ndi anthu, hadithi ntchito yake sikupangira na madebate ndi anthu. Hadithi ndikukuphunzitsa iweyo kuti Allah akufuna mwa iwe ukhale munthu wachilungamo, Allah akufuna mwa iwe ukhale munthu wodzichepetsa, Allah akufuna mwa iwe ukhale munthu wachikondi, Allah akufuna mwa iwe ukhale munthu wachisoni. Ndi zimenezo uzipanga iweyo, usati unenjinjisi mahadithi sano ndiye muzitukana anthu, muzitukana Asilamu chifukwa cha zimenezozo. Anthu ena asekuke mmimba chifukwa mwaloweza mahadithi inuyo. Ntchito ya Qur'ani imene mwalowezayo ndi muziyima qiyamul layli, usiku ukafika inuyo ndikuyima kumampembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi Qur'ani, usati munthu yani waloweza Qur'ani ndikumangogona mpaka na Qur'ani yonse kuyiwala. Ndiye mwezi umene ukafika Msilamu akhale ndithu kuti no wazipanga ready iyeyo, wazipanga tayari, wazikonzekeretsa iyeyo kunena kuti ndikufuna kugwira ntchito ya Allah muonjezera. Yani mukalandiridwe kena ka hadithi Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adafotokoza kuti atakum shahru Ramadhan, wakubwererani inuyo mwezi wa Ramadhan, si mwezi wamba, si mwezi wa chisawawa. Shahrun mubarak, mwezi umene mkati mwakemo muli madalitso. Ngati mbanja mwanumo mmasuwa madalitso, mwezi umene wafika taugwiriseni ntchito bwino. Mwauze amuna anuwo kuti mwezi umene wafikawo tatiyeni tayesesa kugogoda makomo anthu olemera, tayesesa kupita mwa asing'anga, tayesesa kupempha mwa anthu amene tayesesa talephera. Tatiyeni tsopano tikagogode pa khomo la Allah, tatiyeni tikamugogodere Mulungu subhanahu wa ta'ala, timuuze mavuto athu. Allah akudziwa zimene mukukumana nazo pa dziko lapansi, umphawi, mukukumana ndi njala, zonsezo Allah subhanahu wa ta'ala akuzidziwa. Allah akufuna mukagogode tsopano kukhomo kwake kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ana a Adam anthu ukawapempha amakwiya, Allah ukampempha amasangalala, Allah ukamampempha amasangalala. Ndiye mwezi umene ushaharun mubarak, mwezi umene ndi wa madalitso. Akuyankhula Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farada Allahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah wapanga kukhala zokakamizika pa inu kumasala mwezi umene ukafika. Asapezeke wina wake obweresa ma excuse, asapezeke wina wake obweresa mabodza, asapezeke wina wake osakasaka njira zoti athawire mukusala kudya, azakhala kuti akuzimana ameneyo. Mwezi umene ukafika munthu uzithokoza kuti alhamdulillah, Allah wandifikisa mwezi wabwino, Allah wandifikisa mwezi umene zabwino zimene muzimagawidwa, Allah wandifikisa mwezi wa madalitso. Osati mwezi wa Ramadhani wafika ndiye zoyankhula kuyamba kunama, o ine mmimba, o ine chakuti chakuti, o ine mwakuti mwakuti. Osapanga zimenezo. Shaharun mubarak, mwezi umene ndi mwezi wa madalitso. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah anapanga chikakamizo kuti muzisala mwezi umenewu. Kotero ukana chikakamizo cha Allah akulimbana ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala ameneyo. Azimvere chisoni chifukwa umoyo wa dziko lapansi umoyo wa nthawi yochepa. Ayi ine ndili ndi machimo, ndi mamwamowa, o ine ndi masuta foja, o ine ndi mapanga mwakuti mwakuti. Allah amakhululuka zimenezo. Chachikulu usabwererenso ku machimo amenewo basi. Umuuze Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti ndasiya zimene zija, ndasiya, ndaudziwa ukulu wanu, sindizabwereranso kukumwa mowa, sindizapanganso miseche, sindizabanso kutenga katundu wa anthu, kulapa machimo kuchokera pansi pa mtima. Ndi shahrun mubarak, mwezi wabwino, mwezi wa madalitso. Allah amakhululuka zimenezo. Palibe amene angatseke khomo la tauba, palibe amene angatseke kuti ayiwe basi Mulungu sangalandire kuchokera kwaye, palibe. Khomo la tauba lili m'manja mwa Allah. Allah walitsekula bwinobwino ndithu kuti amene akufuna kulapa kubwerera kwa Allah abwerere kwa Allah nthawi ina iliyonse imene iye angafune. Koma mwezi wa Ramadhani chisomo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala chimakhala chachikulu kwambiri. Tuftahu fihi abwabu sama, akuti mmenemu mwezi umenewu amatsekulidwa mageti akumwamba. Mulungu subhanahu wa ta'ala mmenemu amatsekula mageti. Upemphe chimene ukufuna direct chikupita kwa Allah chimafika. Yani umpemphe Allah chikhululuko direct Mulungu subhanahu wa ta'ala kukukhululukira. Ukulapa pamaso pa Allah straight Mulungu subhanahu wa ta'ala kulandira kulapa kwako. Masadaka amene muzipereka direct kumapita kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mwezi umene wa Ramadhani fajike, yani hadithi yantumika ya hadithul qudsi, Mulungu subhanahu wa ta'ala anayankhula neno kullu amali ibn adam lahu, yani ntchito zonse zimene mwana wa Adam amagwira ndi zake. Tinamuuza ukaswali malipiro mwakuti, ukapanga izi malipiro mwakuti, ukapanga izi malipiro zonse zinatchulidwa, illa sawma, kungopatula kusala kuja mwezi umenewo, kungopatula kusala kuja. Fa innahu li, mwezi yani swaumu imene munthu amapanga ndi yanga imeneyo. Hadithi yaitali Allah amene mwakutchula kuti wasiya yani zinthu zokoma zimene ndinampasa osadya, wasiya zokoma zimene ndinampasa osamwa, mkazi wake wa halali anapangana naye nikaa, wamusiya masana onsewo kumangomuyang'ana, swapo kupirira kumene osamugwira ulo pang'ono, kukwanirisa malamulo aine. Fa ana ajizibe, Allah kuyankhula choncho kuti ine ndizamulipira zokhuzana ndi swaumu. Mpaka na angelo sadziwa malipiro a swaumu, sadziwa mpaka na angelo, palibe amene amadziwa malipiro a swaumu. Ndiye ufunika msilamu kukhala busy bwinobwino ndithu kukonza ibadayo, kuwaphunzitsa anawo kuti swaumu imakhala bwanji, kuwaphunzitsa akazi anu kuti swaumu imakhala bwanji, aneba kuwauza swaumu imakhala bwanji, kubwera pamodzi ngati yani family ndi kumapangira zinthu limodzi, ngati yani maneba kuwayitana kusonkhana malo amodzi ndi kumakumbusana za Mulungu subhanahu wa ta'ala. Osati kupangira na matama nkhani ya kugula magali moto, kupangira na matama nkhani ya kumanga manyumba atali atali, kupangira na matama nkhani ya iftari. Mwaponya njira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwaiponya njira ya masahaba. Akuti watughlaqu fihi abwabu jahannama, komanso mwezi umenewu makomo akugahena aja amatsekedwa onse, amatsekedwa mageti akugahena onse amatsekedwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, komanso mmenemo amavekedwa machain maunyolo, kumangidwa kupitisidwa ku prison mashaitani. China chilichonse anandipangisa ndi shaitani, anandipangisa ndi satana, zimene zozo mundikhululukire. Naam, nanga mwezi wa Ramadhani mukamasiya osasala amene akukutumanda poti shaitani tsopano ali kundende. Onse amene amapanga wasiwasa, amene amayika yani kumachita whispering mitima mwanthu, kumayika tizilakula kutonyasa, onse ali kundende, Allah wawatsekera. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutiphunzitsa zimenezo. Mu Ramadhani mukamapanga machimo, amene akukutumani ndi ndani achimwene, amene akukutumani ndi ndani achemwali, amene akukutumani ndi ndani amayi, Amene akukutumani ndi ndani abambo kuti mukhale munthu yani opanga zinthu zonyasa mwezi wa Ramadhani? Shaitani tsopano ali kundende, alibe mphamvu ina iliyonse yomusokoneza, yani yosokoneza zolengedwa za Mulungu subhanahu wa taala. Amene akukutumani inuyo kuti muzipitirira kupanga machimowa ndi ndani? Watughallu fihi maradatu shayatin, yani masatana onse cheni ulendo wa kujahan ulendo wa prison kukawatsekera asasokoneze asilamu pa imene yakusala kuja. Lillahi fihi lailatun, akuti Allah mu mwezi wa Ramadhani ali ndi usiku umene khairun min alfi shahrin, ndi wopambana kuposa mwezi 1000. Amene angapezeka kupanga ibada mu usiku umenewo, malipiro ake amakhala ochuluka kuposa munthu amene wampembeza Allah mwezi yokwanira 1000. Kupezeka kuti asilamu akugona, kupeza kuti asilamu nthawi imene ndi pamene akukangana pa WhatsApp. Tikubwereza zimenezi kuti anthu mwina mwake zilowe mmitu, azindikire kuti kukangana kumene magulu amene ajoyina omakanganawa, magulu omazichemerera omaziona kuti ndi wopambana kuposa enawa, si magulu amenewo. Magulu amene mutawatembenuza kumaphunzitsa anthu fiqhi, mutembenuze kuwaphunzitsa anthu Qur'an, mutembenuze kumaphunzitsa anthu asira, mutembenuze kumaphunzitsa anthu yani zinthu zosiyanasiyana zabwino kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, kusiyana kuti muzikhala ndi kumazichemerera ife ndi haki, ife ndi wotere, ife ndi wotere. Fala tuzakku anfusakum, Allah akuyankhula choncho kuti musaziyerese nokha, musamanene kuti ife ndi abwino, ife ndi olungama, ife ndi owongoka kuposa anthu ena. Rabbukum a'lamu biman ittaqa, Allah akuyankhula choncho kuti Allah ndi amene akudziwa kuti ndi ndani amene akumuopa Allah, osati iwe kuti uzikhala basi busy ndi kumaweruza anthu, awa ku jahannam, awa ku janna. Wakuonesa ndani? Wakuonesa ndani kuti umoyo wako iwe umaliza mu njira ya anthu amene amalowa ku janna? Wakuonesa ndani kuti amene ukwanena kuti ali pashirikiwo umoyo wawo aumaliza mu njira ya anthu amene akalowe ku moto? Wakuonesa zimenezo ndi ndani? Zonsezo zili m'manja mwa Allah. Kulowelera mu zinthu zimene ndi za Allah, lero lino anthu akusowa ulemu, akumalowelera mu zinthu zimene ndi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nditi aphunzitse anthu zokhuzana ndi kupambana kwa mwezi umenewu, mwezi wa Ramadhani, kuti lillahi fihi, akuti ndithudi Allah ali nawo mwezi umenewu laila, usiku, khairun min alfi shahr, usiku umene ndi wopambana. Ngati munthu angayime ndi kumapanga ibada, kumpempha Allah chikhululuko, mumtima mwake mulibe mlandu ndi wina aliyense, mumtima mwake mulibe kunyoza munthu wina aliyense, mumtima mwake muli chikondi kumukonda Allah ndi Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumtima mwake muli imani bwinobwino, ndi kuyima kumapanga ibada mmene ngakhale ibada itakhala subhanallah, amene yazalipidwa malipiro opambana kumposa munthu amene wapembeza Allah miyezi yokwanira 1000. Naam, akuti man hurima khairuha, amene angamanidwe zabwino zake za usiku umenewo, faqad hurima, amene ndiye kuti ndi womanidwa kwenikweni basi, amene kwa iye kulibe kuchabwino china chilichonse. Hadithi imeneyo rawahu Tirmidhi, adaira ndi Imamu Tirmidhi. Tikuyankhula choncho pano pa fi taatillahi tahlul haya. Mulungu subhanahu wa ta'ala akudalitseni, Mulungu subhanahu wa ta'ala akupaseni zabwino, Allah subhanahu wa ta'ala azitiyanjanisa inshallah. Ngati muli ndi funso ndemanga, tazerani ku maadimini athu kuwauza kunena kuti noti ndi funso, mafunso anu azayankhidwa ndiponso ndemanga zanu zizagwiritsidwa ntchito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.